Andai patah sayap Raja Wali, bertongkat jua saya kemari, bukan kerana ingin bermimpi, tapi untuk membawa anda semua menyelami tajuk pidato saya yang berbunyi penjajahan terhadap umat Islam dalam era globalisasi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambutlah salam sejahtera, salam satu Malaysia, semarang kasih sekalian budi. Tuan Pengurusi Majlis, barisan panel hakim yang arif lagi bijaksana, penjaga masa yang setia pada saat dan ketikanya, seterusnya para hadirin pencetus revolusi minda yang saya muliakan. Sebelum kaki mengorak langkah lebih jauh, izinkan saya mendefinisikan tajuk pidato saya, penjajahan berkait rapat dengan istilah kolonialisme. Kolonialisme berasal dari kata kolonial yang bawa masuk tanah jajahan. Ia bermaksud dasar sesebuah negara yang mengeksploitasi suatu kawasan serta masyarakatnya yang dianggap lemah. Pengeksploitasian ini meliputi berbagai sudut seperti ekonomi, sosial budaya, politik dan lain-lain. Globalisasi pula ialah proses transformasi fenomena tempatan menjadi fenomena global atau international. Proses ini merupakan kombinasi dari ekonomi, teknologi, sosial budaya dan politik. Dengan kata lain, setiap negara dapat mempengaruhi negara-negara lain. Hadirin yang dihormati sekalian, menelusuri indikator saya yang pertama, penjajahan terhadap umat Islam pada era globalisasi melalui pemikiran atau ideologi. Melalui kemudian yang ada pada abad ini, mereka cuba untuk merealisasikan impian mereka, iaitu menjajah serta menguasai umat Islam sepenuhnya. Ekoran daripada itu munculnya ideologi-ideologi baru yang telah diperkenalkan oleh pihak Barat bertujuan untuk meracuni pemikiran umat Islam. Antara ideologi yang telah menular masuk ke dalam pemikiran umat Islam ialah seperti sekularisme, liberalisme, sosialisme, dan hedonisme. Lebih menjaga masa hadapan umat Islam perlu menangkis segala ideologi Barat yang telah diserap masuk ke dalam pemikiran umat Islam hari ini. Ini kerana asas kepada pembangunan tamadun manusia adalah yang hakiki adalah bermula daripada cara hidup yang dianjurkan oleh Islam. Hadirin dan hadirat sekalian, balik pula pada indikator saya yang kedua, penjajahan melalui ekonomi negara, di mana kebanyakan umat Islam hidup dalam kemiskinan akibat ketidakadilan kaum kapitalis, khususnya di negara-negara Barat. Sektor-sektor perekonomian banyak dikuasai oleh orang bukan Islam. Akibatnya umat Islam terpinggir dari ketinggalan dalam persaingan ekonomi hari ini. Nabi Muhammad SAW juga pernah mengadakan boikot terhadap produk asing dan melarang orang-orang kafir masuk ke dalam kota Mekah. Padahal saat itu ekonomi juga masih dikuasai oleh orang kafir. Ketika sebagian orang Islam ada yang bimbang akan jatuh miskin, Allah SWT menghiburkan mereka dengan mafhumnya, hai orang-orang yang beriman, sesungguhnya orang-orang yang musyrik itu najis, maka janganlah mereka menghampiri Masjidil Haram sesudah tahun ini. Dan jika kamu khawatir menjadi miskin, maka Allah nanti akan memberimu kekayaan kepadamu dan kurnianya. Jika dia menghendaki, sesungguhnya Allah Maha mengetahui lagi Maha bijaksana. Ayat surah At-Taubah ayat yang ke-28. Hari ini umat Islam tidak mampu bersaing dengan negara Barat kerana tidak mempunyai modal yang cukup untuk menguasai pasaran dunia. Akibatnya umat Islam terpaksa mengikuti tunjuk negara-negara Barat dalam bidang ekonomi. Hadirin yang dimuliakan, indikator saya yang terakhir ialah penjajahan terhadap umat Islam dari sudut sosial budaya. Pada hari ini, sebagian besar umat Islam terlihat dalam proses globalisasi sosial budaya. Sesungguhnya tidak adalah mengejutkan apabila sedikit demi sedikit segala nilai tradisi kita sudah mula terhakis kegairahan ini untuk mengejar gaya hidup global, menyebabkan anak-anak muda sudah tidak malu meniru budaya Barat. Antara fenomena yang berlaku ialah pemakaian mengikut Barat, hiburan yang melampau, penghasilan filem yang menerapkan unsur-unsur Barat dan menjadikan artis Barat sebagai pujaan. Antara perubahan yang paling nyata ialah corak pergaulan remaja yang tak bebas antara lelaki dan perempuan, sedangkan agama Islam amat melarang pergaulan bebas di antara lelaki dan perempuan yang bukan muhrim. Sudahkah terhakis nilai kesopanan dalam diri umat Islam hari ini? Tepuk dada, tanya iman. Demikianlah fenomena globalisasi yang mencabar jati diri golongan umat Islam pada hari ini. Sidang hadirin yang intelektual, sebelum saya melontarkan pidato ini, saya menyeru kepada semua umat Islam, khususnya golongan muda, untuk sama-sama berfikir Islam, mengajar pengandungnya supaya mengimbangi kehidupan di dunia dan di akhirat dengan sewajarnya. Oleh itu, umat Islam seharusnya berani mencanggar argo global
globalisasi demi memastikan jati diri tidak tergadai. Jika tidak, tanpa kita sedari, arus globalisasi akan melemaskan manusia dengan nilai dan pola hidup yang merosakkan bangsa dan negara. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum